Un mainta super bendishoná pa bo. Danki pa tei, danki pa uni un bia mas huntu ku mi pa nos por ban den orashon. Awe Dios tin un teksto pa kompartí ku nos i e ta keda hañá den e buki di Salmo kapítulo 78 versíkulo 35. I nan a kòrda ku Dios tabata nan baranka i e Dios Haltísimo, nan Redentor. Ku e promesa aki mi kier a invitá bo pa ban papia fe den nos orashon. Kerido Tata Selestial, Tata di amor, awe mi hinta Señor bo yunan a uni huntu pa bin buska bo den orashon. Bo a duna nos un palabra awe i nos ke papia un tiki ku bo tokante di e promesa aki. Bo palabra bisa nos den Salmo 78, 35, I nan a kòrda ku Dios tabata nan baranka, e Dios Altísimo, nan Redentor. I Tata, danki pa kòrda nos e promesa aki. Paso tin biaha kosnan ta sosodé ku ta pone nos lubidá ku bo ta nos baranka i nos Redentor, nos Dios Altísimo. Tin biaha situashonnan ta bini nos dilanti ku ta duna nos miedu. Nos tin miedu di keda sin gradua. Nos tin miedu di keda sin haña trabou. Nos tin miedu di keda sin haña nos salú bèk. Nos tin miedu di pèrdè nos famia. Nos tin miedu di kai den depreshon sin por sali mas. Nos tin hopi miedu. I nos ta sinti ku tin bia forsa ta kaba laga nos. Pero Tata awe meinta bo a kòrda nos atraves di bo promesa ku abo ta nos baranka, abo ta Dios Altísimo, abo ta nos Redentor. Anto ku promé ku nos mester haña miedu anto drenta pániko, entregá i laga bai, nos tin ku akudí serka Dios pa nos yudansa, pasobra Dios ta nos baranka, e Dios Altísimo i nos Redentor. Señor ta bo ta e baranka, i serka bo nos ta bini pa yudansa. P'esei, Tata, no keda sin yuda nos. No keda sin kontestá nos. Tuma tur nos miedunan i hasi nos liber. Danki, mi Dios, ku bo ta un Dios ku ta kontestá orashon. I ta p'esei nos ta papia e promesa aki ku fe den nos orashon hoy meinta. I nos ta resa i pidi den e nòmber di Hesus. Amèn i amèn i amèn. Asina ta. Danki, Tata. Danki, Señor. Lanta awor. No desmayá. Sea enkurashá. Lanta awor, no desmayá. Sea enkurashá. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.